Imaynalla wawqiykuna panaykuna, allillanchu? Kunan p'unchawpaqqa aparimushaykichis qankunapaqqa huk riqsichikuyqan. Anki riqsichikuypiqa noqanchis yachaqirinchis, yacharimusunchis imamanta, yachananpaq chaninchanamantan. Imatataqri noqanchis ninchis yachachiqkunaqa yachananpaq chaninchanan? Anchaytaqa noqanchis ninchis evaluación formativa anchaymantaqa. Noqanchis ankay yachananpaq chaninchanataqa mast'arichinchis yachay wasikunapiqa imapaqqa noqanchis yachaqinanchispaq imaynan kashanku, imaynatataqri tarikushanku yachakuqninchiskunaqa yachay wasipiqa. Noqanchis kutirispaqa, kutispaqa riki yachay wasinchiskunatan ñawpaqtaqa imatataqri rurarinchis, apaykachanchis ankay qallariy chaninchanaqa, ankay evaluación diagnóstica nisqataqa. Anchaypiqa noqanchis sut'ita chiqaqta yachananchispaqqa imatan rurarinchis, noqanchis awarinchis, wakichinchis huk yachakuypaq puririchiy p'unchawpaq. Anchaytaqa ninchis sesión de aprendizaje. Anchaytaqa mast'arichispaqa yachana wasipiqa noqanchis qhawaririnchis riki yachakuqninchiskunataqa imaynan paykunaqa llank'anku, rurarichispaqa paykunataqa riki qhawarinchis imaynan atisqanninkuwan paykunaqa atinkuchu ruwayta, yachasqanninkuwan paykunaqa atinkuchu wasapayta rurariyta anchaytaqa manapaschu. Paykunataqa riki tukuspaqa noqanchisman riki haywarimanchis anchay yachakuypaq rurannin anchay producto ninchis. Anchaytaqa noqanchis yachananchispas riki imaynan chanincharimusunmanmi anchaytaqa, mana ahinallachun riki. Anchaypaqqa ankay CENEP nisqapiqa, ankay qillqa mayt'upiqa, ankay hatun qillqa mayt'unninchispiqa riki nimanchis noqanchistaqa ankay qanchis capitulunninpiqa riki, qanchisqa capitulunninpiqa riki nimanchis imaynan yachachiqkunaqa paykunaqa ch'aninchananku ankay yachakuqkunapaq ruwaynin. Anchay producto nisqanchistaqa riki, anchaymantaqa riki anchaypin rimarimanchis. Ankay riqsichikuypiqa riki anchaykunamantan yacharimusunchis tukuyta. Ichapaschá yachay wasikunapiqa umalliq yachay wasikunamantan yachay wasi pusaqkunapas paykunaqa munashan riki apaykachayta, mast'arichiyta, imataq huk yachakipanata. Anchay yachakipanapaqqa riki allinmi ankayqa, ankay riqsichikuyqa. Chikallatan qhawarichisqaykichis wawqiykuna, panaykuna, qankunapas yachaqinaykichispaq imaynan anchayqa. Ankaypiqa riki qhawaririshanchis imaynan tukuytan qankunaqa sichus kankichis yachay huk yachay wasipiqa ankay yachay wasi EIB nisqapiqa umalliq ankaywanqa ankay riqsichikuyqa atinkichispas riki apaykachaytan mast'arichiytan huk yachakipanata yachachinaykichispaq yachachiq masiykikunata. Ahinan wawqiykuna panaykuna ña yachankichisña uraqarikunaykipaq ankay qillqapukunata, ankay videopaq wichayninpiqa riki kanmi k'askachimusaq huk link nisqata, anchaymantaqa riki qankunapas atinkichis uraqarikuyta, apaqarikuytaqa ankay qillqapukunata. Kimsa, kimsa qillqapukunatan k'askachimusaq anchaypi. Anchaynan wawqiykuna panaykuna huk kutitakamaña.